Mon encrier. Vers ce vieil encrier que je vois sur ma table, arrondir sagement son ventre respectable, combien de fois, pour y tremper ma plume indolente ou pressée, d'un geste machinal et presque sans pensée, ai-je allongé les doigts. Que d'inutiles mots, que de vains griffonnages, traçant sur la blancheur virginale des pages leurs sillons turbulents. Que de phrases, avec tant d'amour ciselé, de ce vieil encrier sortir par volet. Que de noir sur du blanc. Que de billets hâtifs, que de courtes dépêches, resserrant une idée en quelques mots revêches, très strictement comptées. Que de lettres aussi, de longues lettres, tendres, dont il ne reste plus aujourd'hui que des cendres, errant de tous côtés. Et que de vers, surtout, vers joyeux, vers moroses, à l'ombre des cyprès faisant fleurir les roses, et chantant tour à tour, n'est-ce point ici-bas l'antithèse éternelle? Les mille sentiments qu'une âme porte en elle, de la haine à l'amour. Pendant combien de jours encore, combien d'années, poursuivant ici-bas mes humbles destinées, sans éclat et sans bruit, vais-je, ô cher compagnon de mes heures d'études, en tes flancs rebondis, comme à mon habitude, puiser l'encre qui lui. Dieu seul le sait, que sa volonté soit bénie, mais quand j'aurai quitté ma carrière finie, ce monde hospitalier, je veux que, si quelqu'un par la porte entr'ouverte t'aperçoit sommeillant sur ma table déserte, où mon vieil encrier, ils se disent de là sortir bien des rêves, bien des illusions, bien des chimères brèves. Parfois le mot touchant qui fait pleurer, ou bien le mot gai qui fait rire. Mais flèche venimeuse et lâche qui déchire, jamais le mot méchant.